mengatasi batuk pilek anak tanpa obat. Halo momi, aku mau masakin dulu nih sup ayam ya buat anak-anak aku, karena memang anak-anak lagi batuk pilek ya, jadi kayaknya enak nih makan yang kuah-kuah gini ya. Jangan lupa cemplungin 2 sendok biar cepat empuk. Sambil menunggu empuk, kita sambil mengupas bawang merah dan bawang putih untuk ditumis ya, sambil ditemenin si bocil. Nah, setelah aku menumis-numis ini, mau rebus air panas untuk mandi si bocil karena lagi pilek ya. Nah, ini dia 3 serangkai ya, minyak kayu putih, Cesa, dan pure inhaler ya. Ini sudah panas aja, airnya sudah mendidih. Akhirnya kita mandi air hangat. Nah, di air panasnya ini, yang diceretnya ini ya, kita tetesin minyak kayu putih. Jadi dia pas mandi, sensasi aroma terapi minyak kayu putih di kamar mandi tuh semerbak ya. Jadi biar nggak hidungnya tuh nggak tersumbat ya. Nah, setelah mandi kita pakein dia Cesa ya, di punggung, di dada, dan di telapak kaki ya, diolesin Cesa. Nah, kita pakein baju, di bajunya kita tetesin pure inhaler ya. Ini masih aku pakein Cesa di telapak kakinya, dia geli-geli gitu guys, kan geli ya. Nah, ini ya kita tetesin nih di bajunya itu pure inhaler biar hidungnya nggak tersumbat ya. Nah, biar enak pernapasannya. Ini aja sih aku tuh mengatasi batuk pilek anak tuh hanya 3 serangkai itu aja, minyak kayu putih ditetesin di air panas. Pas saat dia mandi kan terhirup tuh aromanya di kamar mandi. Terus pas selesai mandi habis pakai minyak telon, aku pakein dia Cesa tuh di punggung, di dada, sama di telapak kaki. Terus aku tetesin pure inhaler di bajunya ya. Nah, sudah matang nih sup ayamnya. Ya udah, hatinya kita kasih ke Arfan karena dia memang suka nah sama hati ayam. Dia masih diulek-ulek gini ya, makanya Besti belum bisa makan yang keras-keras. Kalau dia tuh masih makan yang lunak-lunak gini. Dede Arfan tuh kan lahap banget makannya, Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini tips untuk momi-momi ya. Jadi sebelum kita kasih obat ke anak-anak kita, alangkah baiknya kita lakuin cara ini dulu ya, karena kita kan nggak tahu obat itu zat kimianya banyak, ada efek sampingnya. Ya udah, aku tuh alhamdulillah selama ini aku hanya pakai 3 serangkai itu, alhamdulillah anak sembuh tanpa obat. Semoga terinspirasi ya momi-momi. Terima kasih. Bye bye.